Чөл олоҕу көҕүлүүр ГУК база түмсүү ыччакка холобур буолар. Хотугулуу-Илиҥҥи федеральнай университет гимнаст уолаттарын бөлөҕө билигин устудьуон эйгэҕэ киэҥник биллэр. Спортсменнар, тренердэр туруулаһан туран чөл олоҕу киэҥник тарҕаталлар, эт-хаан дьарыгын инники күөҥҥэ туруораллар. Екатерина Неустроева сюжетыгар. Гимнастика секцията чөл олоҕу тарҕатар, эти-хааны чэбдигирдэр, доруобуйаны бөҕөргөтөр эрэ буолбакка, өй күүһүн эмиэ сайыннарар. Университет иһинэн ыытыллыбыт гимнастика күрэҕэр иккис миэстэни ылбыт бүтүн Россиятааҕы чемпионатка ситиһиилээхтик кыттан кэлбит Николай Магусов номнуо төрдүс сылын дьарыктанар. Киһи туох морально-волевой качествотын сайыннарар, физически күүстээх буолар, нагрузканы тулуйар диэххэ дисциплинирдуур. Бу холобура трюктар оҥордоххо увереннай оһох оҥордоххуна травмаланыаххын сөп хыыһаҥын халты туттууһуох буолуохтаах увереннай буолуохха наада. Гимнастар холбоһуктаах түмсүүлэрэ элбэх күрэхтэһиилэри тэрийэр уонна бэйэтэ эмиэ кыттар. Ону сэргэ араас хабааннаах тэрээһиннэргэ ыҥырыынан сылдьан акробатическай трюктарынан киэргэтэн биэрэр. Билигин университет үрдүнэн элбэх спортивнай секция баарыттан гимнастиканы сөбүлээн отучча эдэр эрчимнээх гимнаст уолаттар күн бүгүн дьүккүөрдээх дьарыктара салҕанар. Гимнастика диэн чөл олох буоллаҕа. Иннибит диэки баран иһэбит, ону форма тута сылдьабыт, туохпутун эппитин сииммитин олох тугунан тутаһартахпыт. Гимнастика диэн олох адаҕан төбөтүттэн саҕалаан төбөҕөр дылы бүтүннүү дьарыктыыр. Холобура, толкуйга тиийэ дьарыктыыр диэххэ наада. Уна холобура, сис эрэ буолбакка, иннин өттүн, кэлин өттүн, атах өттүн бүтүннүүтүн дьарыктыыр. Бары өттүнэн сайдыылаах, бары өттүнэн кыахтаах буоларга. Бэйэ-бэйэни кыайыы. Итинник санаанан салайтаран Николай Гоголев иитиллээччилэрин эттэрин-сииннэрин дьарыктаан доруобай, чөл олохтоох, ону тэҥэ мындыр толкуйдаах буоларга элбэх сыратын уурар. Доруобайдык ырытыннар диэн, холобура, үчүгэй бэлэмнээх буолуннар диэн бу бу холоро хамнана сылдьаллара холобура инники кэскиллэригэр үчүгэй наадалаах буоллун диэн. Туйахан билин билин кэмҥэ доруобай онно чөл олохтоох киһи физически подготовленный эрэ киһи үчүгэйдик сылдьар итиилээх буолар. Бааллар оҕолор хатаабат хаан бастакы сылдьар оҕолор. Ону ол бастакы уочарат холобура бу секцияларбыта конечно оҕо баҕатын көрөбүт. Бары өттүнэн үтүөнэн эрэ дьайар ГУК база гимнастар спортивнай түмсүүлэрэ чөл олоҕу уонна спорду быстыбат ситимнээн, сылтан сыл саҥа тыыннанан, ситэн-силигилээн, эдэр ыччат олоҕор кэмэ суох сэргэхсийиини, омуна суох оргуйар күүрээни бэлэхтиир. Екатерина Неустроева, Дьулустан Иннокентьев, Саха телевидениета, Дьокуускай.